Oke sob, kembali lagi bersama saya di channel Technical Muavia. Oke, saya ucapin banyak terima kasih buat kalian yang selalu support channel Technical Muavia, sehingga ini channel bisa terus berkembang dan terus berkembang lebih maju ya. Di kesempatan kali ini saya akan mereview obat batuk merek Vicks ya. Obat batuk merek Vicks ini aman untuk dikonsumsi, tidak masuk ke dalam daftar obat batuk yang berbahaya. Namun Vicks ini bukan buat anak-anak, namun buat orang dewasa. Vicks Formula 44 sirup obat batuk ya. Ini khusus untuk batuk tidak berdahak, untuk bersin-bersin atau alergi, dan rasa hangat di tenggorokan dengan neto 54 ml. Untuk interaksi obat dapat terjadi rangsangan susunan saraf pusat dan depresi pernapasan yang berat pada pemberian bersamaan dengan penghambat MAO. Jauhkan obat-obat dari jangkauan anak-anak, gunakan sesuai aturan kecuali atas petunjuk dokter. Tidak dianjurkan untuk batuk yang produktif dan pertusis. Jangan mengemudikan kendaraan atau menjalankan mesin sewaktu minum obat. Hati-hati untuk penderita atau pemakai obat penenang, penderita kekurangan oksigen, atau orang dengan kelemahan mental. Dapat menyebabkan depresi, pernapasan, dan susunan saraf pusat pada penggunaan dengan dosis besar atau pasien yang gangguan fungsi pernapasan. Ya. Jadi jika batuk tidak berkurang atau demam, mintalah nasihat dokter. Efek samping menimbulkan rasa mual, pusing, mengantuk, konstipasi, sedasi, sekresi, dan gelisah. Diproduksi oleh PT Daria Varia Laboratoria Tbk. Vicks logo from the Protect Gambler Company USA. Manufaktur PT Daria Varia Tbk, Citeruk, Bogor, Indonesia. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat. Awas sobat keras, bacalah aturan pemakaiannya. Oke, sekian reviewnya untuk Vicks Formula 44. Ditunggu next reviewnya.